Samarita nguru ku Justin na Siocha ndo mumenyi Kisi County nguru ase constituency yosene obunge ya Bubasi. Ase litukuri gorona ari ngasense mo ya Musocho ase nari nge no murugi ona no mwana chinsa chiare ngense ye mone chiteke 30. Chinsa ichiga na likonyara twachakire sabari yo gocha Busongo elinde togende nyumba. Ekaro tuyetanire skuru ya secondary ya Cardinal Tunga egaria ye moya chitendabwe Toyota Fielder naroche nambelikire KDM egache karukuru ase rikori getige gaswa para ekariba egatoli bikurubosyo kabeke break ncenga yetani ngagenderera nande kanminyoki kuruma ega ikangikera karo twikira se chiro enene ya nyakoe nawu nande yachitika ngitani musubosyo buyane nande kandiba bono inche ase birengere biane nkairanga no muntu mebioro omolebi gese no muntu okwegera kogendie gari riringo tirimbo kane etandi na isire weka botorie bypass ye gasi chipara chirosire ya kwenda sune kane ye gocha Busongo ne ya kwenda Musocho lito weta inse gari yege kumyoka nande ge gocha ge kondi bibosyo ekaro yandi bibosyo bono eyelibe para yonse yo gotira nechi pigipigi ibere nchiacha chiatene na maega yane chitabwati passengers lakini chibuate abagendi boka babegete chi element dirinda ete kuira ni maega na akiri olie oni tata etigusuka nalio ngo igwa kuru murangu one dirisha yana ase ngogendie gari gegwa kubunapa ase gekege kengaira labda ne epigipigi ya ntuomire buna tuatene na ne break emergency akeiga na ringo rumungwa no yomo bwisibete getambao busyo obege osogetia maisoko obegete ne kobi ucharukire kuri pigipigi uchakire ko Kenya kerore kira sense mo yana sendinete pigipigi sendinete kurwa ase driver agakeme emiore 3 oyokane nalio ochete kongikero koboko ga igo kambutora sana na ande bono liringo chiguonchuka gochimoino nkurara bono goje so murugi yana na ringo nyona ande miore ndebere gaiga no yonde mayaga gaiga no yonde iguruga bono chinse chiga nalina chete korengera ringa tigambugie oni yane mone linde batabana ne batame kero nabugie oni mono bono lingo chikubwate steering ekaro koboko kubuna gwa kirukwa ekwa ganda nete bono nari kunyara koimoki ngo chikubwata ega steering no koboko ko naliyo moro nando ete to kambutore gechari kege karu enusu nalina agendetie gari ngo yanda ngo yonchora ngoenda bakenya gitari ya Busongo no bandu seti bakambeka se nyumba ya emergency naona sibetu ngaenda nga ku x-ray ngabe kutieta ngasonwa ngaegwa mariogo bono buna narua nyagitari nacha